Helo, Geraint Hardy dwi a fi yw cyflwynydd Codi Pac. Rhaglen wyliau yw Codi Pac lle ni'n teithio o gwmpas Cymru yn ymweld â gwahanol lefydd i aros, pethau i'w wneud, ac wrth gwrs llefydd da i fwyta. Heddi ni'n ffilmio yma yn Codi Geraint, sef Heion Wai. Ni wedi bod yn y castell heddi, a maen nhw'n gwneud gwaith adeiladu. Felly ni wedi bod yn gwisgo het a high vis. Bach yn wahanol i'r arfer. Fel arfer i ni ar y dŵr neu wneud rhyw weithgaredd er enghraifft. Ond heddi ni'n cael gweld rhywbeth newydd, a mae hynny wastad yn gyffrous. Yn y gyfres yma ni wedi bod i Gaerdydd, ni wedi bod i'r Bala, ni wedi bod i Rhuthun, ni wedi bod yn paddlfyrddio, ni wedi bod yn nofio gwyllt, ni wedi bod yn bita bwyd y Michelin Star. Waw! A ni wedi bod mewn llefydd anhygoel, ambell i westy crand, ambell i babell, bob math o bethau. I fi mwynhau bob dim am Codi Pac, pwy sydd ddim yn mwynhau mynd ar wyliau. A fi'n mwynhau teithio Cymru, gweld yn union beth sydd gyda Cymru i gynnig, a pwy all ofyn am swydd gwell. Yn hoff air Cymraeg i neu term Cymraeg yw Codi Pac, oherwydd bellach be mae Codi Pac yn golygu yw staycation. A dyna ni, diolch am wylio. Dwi'n mynd i fwynhau Codi Geraint nawr, a welai chi pan ych chi yn gwylio Codi Pac. Ta-ra!